Ye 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 swilo yeve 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 swilo yeve. Wa yi vona December. Okay, ni pfukini. Mr Post ma dyi vona musi. A hi hlanganeni ka Amu Resort i Saturday leyi ya ka yona. Hi le ka hi le ka Mahatlani kun'wani kwahala Amu Resort. Yes, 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 yes. Swi yo yeve. Aha. La le studio guys, ku akiwa studio lani ti 10 ta n'hweti leyi taku xa pfula studio Centurion vito ra studio. Ya, ma swi vona hi leswi studio, michini se yi kona na mhe ni le ku pendeni, ma swi vona thyakini hi leswi ni le ku pendapendeni ku le ku beleliweni laha. Album ya December yi ta ndliwa lani. Ma swi tiva ku hina album a hi heti 2 weeks ku swi va swi ri kona kwala nhlokweni. Laha laha nga ta ku tshame michini, ti kha ti vuya swinene hi ta hi ku pa futhi moyeni ku yes, laha nga ta ku tshame michini laha na swilo swa kona xi ta va xi hele hi ti 10 xa pfula. Ya sungula ku rhikhoda kwala ka Ngove, ta va hi kha hi rhikhoda ti-artist to tala hi ku ya no ya hi ta va hi kha hi producer, hi ta aka ti-artist to tala. Ti-artist ta la ka Ngove ti rhikhoda mahala, hi la ta ku loko se ti ku lembe hi va hi ri na ti-artist to tala leti hi nga ti aka hina. Swi yo langutane na ti-producer le, ni yime hi kun'wana laha ti va ti kha ti vuya swinene ku kha ku rhikhodiwa hi leswo madala. Hi ti 10 studio xa pfula, ku ndliwa swilo, ku fakiwa tisilini, ku fakiwa mawindo, michini yi xaviwini yi helelini, michini yo durha swinene. Swi yo yeve hi December, a hi hluriwi. Loko mo ni hlula hi December mi ta dlaya 5 wa tihomu, mi nga ti dyelela, mi tlhe mi famba na tona, mi famba na nyama ya kona. Loko mo hlula mina hi December, swi yo yeve. Mi twa onge no huha, a ni hluliwi December. December vaseketeri va Mr Post, December ya hina, va swi tiva na vona. Beef le kaya, hosi ya beef hi mina. Swi yo yeve. I ta twa onge mihlolo n'wana sesi loko se swi nghena swi and ni ka direction leyi mi nga mi hleketaka yona ku ni ya xisa lexi ku endleka yini, ya ka direction ya nyuwani, always na swilo swa nyuwani. So yeve hi sweswo, a no mi khumbanyana ni a hi hlanganeni Amu Resort hi leswo madala. Swi yo yeve, studio hi lexi xa hela n'wana bava, ti ta vuya ngopfu ti-producer letikulu se ti chuhweni ku ku na studio, ti ta vuya n'wana sesi. Swi yo yeve hi leswo madala, ahee.